Mérite la confiance de ton prochain et ne lui montre jamais qu'un visage amical et souriant. Be worthy of the trust of thy neighbor and look upon him with a bright and friendly face. Sich vertrauen dengem Nobel wert A kuck op hie mat hellen a frëndlechen Aen. Be worthy of the trust of thy neighbor And look upon him with a bright and friendly face face.